Mze, ndenge ziya feri, baya ni nisi, ha? Watukufu wahe dunia kamili ikao ngamrangaliyao wakati unu, ye wanu nde opposition ya Komori ikao nge nshio Farantsa, wadja hunu harumwa Djumwa Madaula ili waonese utukivu wahao ulio harumwa entsi ya Komori. Utukivu ikao iwatsongeza wadja hawontsi pia ili mwaone wadje wadéposer barua ya utsaha walaani ezitrendwa zinu ikao izo harumwa entsi. Osiku wa leo unu ngaridjo hendelea na maandamano yadjoka ya hunu Genève. Genève ikao ndo mahala ikao ndo pvaliyo e siège nkuu yahe Djumwa Madaula. Ikao oye opposition ya Komori yenshio Farantsa, wala harumwa zentsi, ze midji mbali na mbali ya Farantsa, wadja hunu ili wadje waonese utukivu wahao hezi hali ndziro zilio masiwani ya Komori, holiho ndo wafungwa, holiho nde répression ikao ngiyo harumwa ye, kapvatsi mndru udjo heza lafudhi, kapvatsi mndru udjo rongowa. Donc leo ye opposition, ani wa Komori ikao wahoziwao ni masiwa, wadja hunu leo ili wadje waonese harumwa ye daula, ye dunia kamili, hauka hundro wezambiliwao harumwa ye ntsi ya Suisse, mdjini Genève, harumwa ye siège kabula wesizi ba, ze beramu pia zahe e dunia ngizo hudju yao, donc ika hudja ridjeni waonese wahao. Haizo ze média ikao ngizo pvanu haku haku, ngamwona RTNC, dja pvanu, ili idje ionese, idje icouvre événement ike heli koko kaya, ebe nge tsi hale yapvo ngaritandise maandamano, ama yinu, kamuda ukaya harumwa siège ya Djumwa Madaula, wandru wendji wodja utasi, ili warenge mafoto, waonese, haizo leo washangaya, e dunia kamili wadja wano wa Komori, walo pvanu, inu ngedjo kabeshelea harumwa e dunia, ngedjo kabeshelea harumwa entsi, ngedjo ka tarehi nkuu harumwa e Komori, yokaya, wa Komori, wadjidéplacer, hata wawaswili harumwa ye siège yahe Djumwa Madaula. Ebe nge, kabla ridjandisa ye maandamano ikao ngatoko ya fanya pvanu, sharika handza ridje rimonese, enga sindahu, enga rifanya nugwendi, enga zidjo ka sandai. Haizo ngamwono wanadamu wakao, kwa pvanu wontsi pia, wakati harumwa ze interview, wakati rimonese. Sharika handza ridje rimonese kaya leo, wa Komori, wala leo wa Komori, wadjuha, leo wa Komori, kwadjabaki yokaya watsondo hondelewa, eni pvanu sha wodjo djuha, wende harumwa e dunia kamili, waonese utukufu wahao, waonese zinu ikao ngazidjo ko zilo masiwani, kwatsu djiviwa, wa Komori kwatsu djiviwa, ebe nge, kabla ridjandja harumwa e maandamano, sha tukata rimonese no malavi yo, waonese drapeau zahe dunia, tsa izo zontsi pia, izo Ebe nge tsi hale yapvo, wanadamu rikao lingana, pvanu ngapvo wadja rangu juzi, ngapvo wadja rangu djana, ngapvo waka lidja leo, lidja lidje lifanye maandamano yao, ikao ngadjo uhashirishiwa na wandru wendji, e maandamano yao, ngadjo kana wanadamu wendji haku, haku, haku. Ebe nge sharti ka handza lidje limoneseni mbapvi, haukaya lazima pvwa asubuhi, o wandru, wadje pvanu wadja warenge mafoto, wadje pvanu wadja waone, zinu kudjo kuzifanya pvanu. Ebe nge e radio yahatru inu, idja pvanu, idja lala, idje ionese utukivu waho wa Komori, utukivu waho maraiya wa Komori ikao ngwataabihao harumwa ye sirikali iliyo o masiwani, swani sirikali ya Azali Assoumani. Ebe nge hata mpaka nda yapvo, pvanu rikandza ridje rimoneseni ye heli ye maandamano yadjo ka bulwa, sha ngaridjo ridjeyi, ridje rifanyileni maandamano yadjo ka mema. Il y a un jawab. On a demandé l'envoi d'une mission d'enquête aux Comores. Donc nous espérons avoir une réponse. Voilà. Espérons que ça ne serait pas tardé. En tout cas, on sera novembre. Wakati yo nuri parisa mze ikao nde ani nde ngazi yaka utsongeza rifanye omonano unu, awe démonstration inu, ngudjo onese simu yahahe, ne hazi yalo nayo, ne zeno ko za dhumani, nde zifanye pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamshukuriyo wanama wa RTNC. Honike bahati inu, nitekeleze usiku wa mada unu, hosoni mwa le jumba tukufu linu, la ujumuiya wa madaula. Ngasi hunu, harumwa mdji wa Genève, mimi Kamal Abdallah, ikao nde mwandzishi jimla wahe opposition kamili, harumwa ye Ulaya, ngami pvanu, tsibaliya ujumbe, ikao ujumbe uwo utsanganya na SOS Démocratie, utsanganya na Collectif pour la Défense de la Démocratie aux Comores, utsanganya wadjau wapvo ngena Union de l'Opposition. Rika udja hunu ridje ritekeleze madai, e madai yahe ntsi yahatru, hosoni mwa wananyasi, wana wahe masiwa ya Komori, warengwa mateka ne sirikali ya Azali Assoumani, warengwa wandru harumwa zela djoli zahahe, pvatsina mahakama, wa utsoka zwa ndrabo ndruvu, randzi ye mze Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hata idje ihundre wanazidjana, hama nde mwana, hama mwanashe wangu Sast, na mwandzani wangu Ahmed Barwan, na Sidi no wanyawo, hawo ntsi pia, hata walo Ndzuwani, mwanama El Arif, ridja ritekeleza usiku wa djana le barua la mashtaka lahatru, hosoni mwa e madhwamana wahe ujumuiya wa madaula, e mbawa ya mahakama, yapvo ngarilindao, dje riparwa mwa muda wa mshashi pvanu, rionesiwa ze natija za lawana, ne mitwalaa yafanyishihwa harumwa e dossier yahusu e Komori ne ezi ya Azali. Mwananyasi Kamal Abdallah, rikandza ridjuwe, ye usiku wa leo ngamdjo kafanya ndrongoo indrini, harumwa dakika ntsashi pvanu, haukaya wandru wesa wadja, wala Marseille, wala Paris, wala midji mindji ya Farantsa. Eno kuma zo mdjo mzifanye ndrongoo indrini, na wala Lyon, sa wanu wontsi pia ngamdjo kafanya ndrongoo indrini. Na Lyon na Strasbourg, tsi wadiwa, nano wala harumwa mdji wa Genève, ngwao wendji, harumwa le bavu linu, wadja warangariya pvanu, ngarihudumu madamano, ngarimremao le gungu la ajabu. Harumwa o mdji unu, unu mdji mtukufu, ikao ndo warwaliya. Pia ngamonao, ngamona majumba yontsi pia rizingiza pvanu. Ngapvo yahe Droits de l'Homme, ngapvo ya CDH, ngapvo yahe Nations Unies. Ok, apvo tsi alawa pvanga radisao, monsieur Kamal, ngaradisao madamano. Ngaridiao harumwa e madamano, hu mdjini Genève. Genève, ok. Zenyimani ngawonao kakapvatsi mahala, wautsobitsa ntsa sindano, baina hatru. Imana rawaswili harumwa ze mbwana zinu, ndo mwafikiano no mwishilano hatru. Zindri zadisa randzi février, ritsoka wararu bahi. Leo ngamonao, e Komori kamili rizingiza pvanu. Apvo nge Azali, amfikiri ka ze ntsi ndzi zaho ngazidjoka ntsashi ze ntsu zidjao izo. Apvo ngamonao wandru tsa wanu wontsi pia wahimi pvanu, ili waonese utukivu wawo. Sha tsi hali apvo ngaridjandisa madamano. Ngarirenga. Haya, ngena ronese. Eka yezi ya ikozi shamvu shahao, yo ushinda iriziye hata hunu. Basi ngarimwambiyao Azali, kantsi ndzi ntsashi no sho usiuha ze ntsu zinu. Ulawana ne barukubu rahuremayo, harumwa le jumba laho ujumliya wahe madaula. E mashtaka ngayo ndziani, yasaya ndziyo mihononi yahe mahaki. Nawe tsi hali yapvo ngodjo shiliwa ho mdjini Mroni ya babao. Apvo nge ngarihutahadharishao. Tsena tahadhari. Chers compatriotes, chers amis des Comores, nous nous sommes rassemblés ici, sur la place des Nations à Genève, siège des Nations Unies, pour exprimer ensemble notre vive inquiétude sur la grave situation en Union des Comores. L'heure est grave. Le pays bascule dans la terreur malgré le signal d'alarme tiré à maintes reprises par la société civile et la classe politique. En effet, une répression brutale s'abat sur une population sans défense, plongeant tout le pays dans la tourmente. Intimidation, menaces de mort, agressions physiques, notamment d'élus et de journalistes, arrestations arbitraires, Complot imaginaire destiné à justifier des détentions illégales et sans jugement, suivies de tortures et de traitements inhumains. Ainsi, les exactions du régime du président Azali sont devenues monnaie courante. Les libertés individuelles et collectives sont piétinées. Les libertés d'opinion et d'expression sont bâillonnées. Multiples violations de la Constitution, saccage des institutions, dont la Cour suprême, asservissement de la justice et aujourd'hui, plus que jamais, l'unité nationale mise en péril. Tels sont les maux qui ruinent les Comores. Mais notre légitime inquiétude se porte sur les conditions de détention des prisonniers politiques qui se détériorent de jour en jour. Comme vous pouvez le comprendre, cela est une source de préoccupation constante pour tous les Comoriens. C'est pourquoi nous sommes venus nombreux ici pour demander au Conseil des droits de l'homme des Nations Unies l'envoi aux Comores d'une mission d'enquête. Nous espérons avoir dans les meilleurs délais une réponse favorable. Je me réjouis donc, au nom du Front Uni pour la défense des droits de l'homme, des amis du pays de Gex, d'exprimer notre gratitude aux délégations venues de Paris, de Lyon, de Marseille et de toute la France, dont la présence massive parmi nous est la marque d'un attachement farouche à leur pays, les Comores. Vive la République, vive les Comores, je vous remercie. La fava ngwadjoka, ngwadjoka. Bismillah. Beramuzi pepea, rangu mwezi 6 ya juillet, idauna ibenuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni, marahaba, ya uweza ye masiwa yetru, masiwa Komoro ya mdzima. Masiwa Komoro ni mdzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yalelewa, Mola ye yasisaidia. Mwezi 6 ya juillet, zisiwa zatru zipangiha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, ya weza ye masiwa. Bravo! Bravo! Vive la Comore! Ngaridjo hudunga hata rukaze pvahanu bo Azali. Karina ukubali urenge masiwa yahatru, uyarende itreya, masiwa yahatru. E masiwa yahatru, sontsi itreya, yanu tsi manyahuli, yinu droit yahatru sontsi, yapvo nge karina uparo kubali, karina ukubali, ngaridjo hudunga pas à pas, hata rutowa pvahanu hahuli, weka Mngu apvendze, inshallah. Nawe, djipange ndro, au kasiri djipanga, ngaridjo hudunga pvanu hata ngodjo roha yapvo. Rahandza, rakudjandza, ndawe na Kiki, na Belu, no wandru wahaho, kawo dungu dingoni pia ngapvidjo sa pvontsi. Miadi rirenge pvanu kwa leo. Libération de tous les prisonniers politiques immédiate. Na watrilwa shivani na wafungulwa. Ba yo tsi haki, kwadjarinda nungo, nasi karina uparo udaza, ngatro shemeza, ngatro henda ini mala uhenda pia, nori riwanilie, riwanilie Komoro. Ngudjo ihafadhwi ye Komoro, inshallah. Namstehi, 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 président wahatru Sambi, Ikao pvanu yaliyo hasamiziwa, kapvatsi mndru umono, kapvatsi mndru djuwa humu, hwenda hamlaulia, halaziwa, hatolwa, heni mawasiliano etsoko yontsi, yo tsi haki, wo raisi wa daula, ikao bo Azali, eshelea, be ho ndiho uliyo, udjoka hudja. Na weno wananyasi wasaya, wakaziwe kudeta ya ndrabo, wafungwa, no wandru wafumwao, Ndzuwani, werengwa ne majeshi yadja Ndzuwani, yatriya wandru mondani, pvatso mndru urongoa, utriya itriso harumwa yentsi, kapvatsi mndru djo upare mwananya yarongoa, hau tsofikiri uka pvanu ngwishiliwa, ili yarengwa nde yafungwa. Kapvatsi mndru djo urongoa nene mwananya, ngutsoamba woyi ngone yahambe ndje no afungwa. Pvarende ha police militaire, ya polisi ikao, yo tsi haki, yo tsi haki. Wa haki ya ubinadamu neredjeyi harumwa yentsi, ye magazeti yabalwa, ze radio zibalwa. Haina mndru tsu usujudia, apvo nge bidi yende prison. Karidjalala, karina ulala, mpaka ye sharia shiredjeyi harumwa yentsi. Naribuje djau, nyi mlo hunu, naribuje hunu djau. Mwananyasi, yintsi nde namna wahundra ezi. Ukaunikiwa yo ezi inu, mwaha 2016, wirenge ha taratibu za kidemokrasi. Ne demokrasi undo tajiri rahondrana nuwo, harumwa maha 43 ya istiklal. Undo tajiri kao haini Mkomori, haurenge, haufungatsa ne roho yahahe, ili yentsi idjo wonyesha harumwa ndzia za amani, za mwishiliano, za mwafikiano, na mdungano, harumwa usalama. Leo hurumia ze ndzia izo huwaswili, wandzo udje utowe demokrasi. Karina ukubali urimanye demokrasi, ikao kudjatsanga omdjo wahayo. Kinyume yahayo ukautawa, wende wetsatsayo katolwa kawidailia. Yapvo kutsina furswa ya hu idjomowa, wewe bo Azali hususwan. Assalamu alaikum. Tsikahandza ndrongoleye owanawashe wahe Komori, wadje watsanganyihe riwane ze mbwana zinu, riredjeze ntsi yahatru heli yakaya, hauka ye demokrasi la nde pa utajiri rakaniyo, kapvatsi mndru tso udjuwa ukaya Komori si ntsi ntiti tsona ndrongo, sha ila nde pa ndrongo rakaniyo, apvo nge apvo na iredjeyi, eza pvili haina mndru ikao hafungwa ha ndzia zitso za haki nafungulwa. Wassalamu alaikum. Omdjuza lukaya, le 22 kamgwa pvendze, inshallah, ngasina manifestation, omdji wa Marseille, le 22 septembre kamgwa pvendze, Marseille, armée Farantsa kamili, Paris, heni mdji kao ngapvo Mkomori. Apvo nge namdje ha windji, ritsanganyihe, riharaye ze kufuru zahe raisi wahe daula. Le 22 septembre, inshallah. Mouvement du 17 février. On va parler là-bas. Mouvement du 17 février ya Mwali, ngaridailiyao ze accords de Fomboni ziredjeyi. Wasi ritsimwambia Azali amba ritsuwana na waye, ta dakan daka. Usilawa intsi ini lini tsi shamba laho, amba usija ujo ujo uvune, na pvo djana rika wantru sita, lera déposer dossier hunu Nations Unies, madza isa irecevewa, vavo rena na mashtaka yatru yashtaki pvo djana, na leo vani, risija rijerenyese dunia kamili, amba ne, risuwana nao Azali nyumbeni tsi yaho, Komori tsi shamba laho, na sisi tsi nyama Makomori, idhnillahi lkarim. Ketso para sukuru de leo na otso la wendeza. Ok. Marahaba. Ali Abdallah, ambassadeur, kao mundru ni mkuu wa la PAN djao, ika zaridjuwe, eze ndrongo za parihana, eze mafanya ndrongo na mudja na kwenda. Marahaba mendji, Radio RTMC. Radio RTMC, neze ndrongo mwarifanyazo zinu, Mngu de djumlipvani. Délégation ya la Paris ritrende udja pvanu, ha niaba ya udja ritrende za ndrwara, wandru wane hundjana, wakopve haze document, wazirenge, halafu apvo rika udja rifanye manif, karitso fanya manif, kaya riwe mndru, sha ngarifanye manif ridai ze haki zahatru kaya ishinsha, intsi, shinsha shirika shatru sinaye. Hauka Azali katsuruma kiraisi, sha ngurumo kidictateur, tsi bahi ngurumo kifami. Apvo nge apvo izo ndizo riharayao. Sontsi pia si wa Komori. Sontsi pia ni mndru ngwandzo waswili pvanu Azali yaliyo. Sha heli yaliyo, pvanu nge ngurumo ndo, ridjo mrantsi, sha na pvarumo nayi, na twabia ndziro, na mirongo midziro, ba hata shizungu randze katsushidjuwa, ye kaushirongo. Ye madhumuni yahanyu yadja pvanu ya kubadilishihana au? Ye madhumuni radja nao pvanu esa wayarenge, wamba ngwadjo ya twaliba na novembre. Ngwadjo rinika le djawabu ya halo. Sha ngodjo. Ele tengo ladja pvanu leo linu la handa huna daho. Le tengo linu, owindji wa wala Paris, owindji wa wala Marseille, owindji wa hawo mdjini hunu wa zentsanantsa za homi, ya hemidji ya Genève. Ya Genève, ya Suisse. Haina mdji wa Suisse, pvaroha, kwa Wakomori watsamba la hunu, wadja ngasi pvanu, ngarifanyo manifu, rero hapvanu, ngarilo pvanu pvandru wadjina, dera unaneno wasa, watsohi, wadja pvanu, walo apvo warilindao, apvo ndo pvanu ridjoka urongowa, rambizo na ndzorami. Ok. Marahaba. Ngari ni mndru wasa tsena, mwananyasi. Voilà. Ah, sha wanu wapo koni kwa manyo. Mwananyasi Ali Taibu, we mwengoni mwa wandru ikao ndo wandaliya o msafara unu, no pvanu rawaswili hunu, rikandza ridjuwe eze ndrongoo ikao ziparihana, au mwesa mwawaswili hunu ndrongoo inu. Ewa. Msafara wafanya Genève hunu, harumwa e jumba kuu lahe droits de l'homme. Lidja djerionese situation ilo harumwa entsi yahatru. Wandru wafungwao bure, waulwao, wasangwa trawo yentsi, wasangwa rangu makasapasa. Ili e département shuhulihana ne droits de l'homme, e Nations Unies, wadjipange, ili wadjuwe masiwani, wadjuwe wafanye enquête, enamna zendrongoo zo zidjiriyo, wadjuwe wandru wafungwa, wadjuwe wandru waulwaya, wadjuwe wandru watrawa, ne heli ya arbitraire iliyo pvontsi dju. À partir de là, pvudjo bulwa dossier nkuu, ipvehwa harumwa Cour pénale internationale, ya utsaha yaho wandru warendao ezitrendwa zidziro izo harimwa owakazi wahe yentsi. Donc, pvanu pvahe dunia ngiyo na hukuma ndziro yahe madhwamana wa ntsi, ikao ngwarendo nayi maraiya, ngapvo ma chef d'État, marais waruma, ikao wahukumulwa, ngwawapvaha harumwa prison ya Lahe, ne Cour pénale internationale, hama Laurent Gbagbo, Charles Taylor, juzi pvaka Jean-Pierre Bemba, hafanya mahakume. Donc, ngari shelezao na utahadharisha madhwamana wahe ntsi yahatru, ya uka pvanu kwadja bwandaye harumwa panga warende nayi. She dunia pia ngayiwaonao zendrongoo wafanyao. Assalamu alaikum. Naam, mdru tekeze isimu yahahe, ikao waide mndru, waide ngazi, ikao hakau uhudumu le tengo linu yalilahiki, mahala lilo hunu mdjini Genève, kandza ridjuwe maoni yaho, ne heli wapanga le tengo ulilahiki. Isimu yaho. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani yokani vumbu isimu yahangu, ngamdjushukuria handani ze média. Yaka, zazi kaundwa zifanya. Uka zi hazi kaundwa zifanywa zatsongeza raundi ya pvanu leo, sha le dudja la kala djuha, mwandoni wa mfumo unu, kedja kula demu keri undri pvanu leo, sha alhamdulillah, he fursa heze média, ishindi riparihani ha pvanu leo. Mi mana yangu mi kwa Tajidine Said Mze, mi Mkomori, hama ndani, tsi mpaka ridwaba mdji, hau bavu, ba yinu yatsoandza harumwa mba isiwa, siwa Komori hasontsi pia. Enamna rarekebisha ze ndrongoo, wo usiku wa djana ridja rihantsi, wo ushahidi, hauka wo ushahidi usoni mwa dunia kamili, yokaya ye raisi ulo Komori ze lera zinu, wo tsi raisi ikao wa Komori ngwauradhi naye, hauka hafanya kudeta yahusu ye sharia. Ili yabaki harumwa ye daula. Wo mndru ikao yo tsi handani, hauka hadjuwe yokaya, yeka hanikwa rali mbili, yarenge rali nne. Wo mndru ikao si wa Komori rimwandaliya maha mitsanu, hamba ngwandzo ende hata maha 20. Sha yo kapvatsi tabu. Izo ra kwandza ranuse, ni wananyasi ikao ngwafungwao, ni wananyasi ikao ngwabihwao. Hata zitumbu mpaka leo yinu ngarishao ka ngapvo wananyasi ikao waruha harumwa masiwa. Tsi haki ze ndrongoo izo. Sha izo ndo mwambia ndo kaya, ho fursa ndo kari rongoa wanadamu leo, rekebeshe, iho rendao, ngaridjo djeleza, nizo rapanga, nizo, Swefu Elamine ambao, ka muda utso hale, Swefu Elamine ola kananda baba na beba ndrongoo zirengeshe. Donc, yapvo, e communauté comorienne iliyo harumwa entsi ya Suisse, wontsi pia wadjimlisa nga wadjuka pvanga sina. E communauté comorienne, walo harumwa, wambo ya mafrontalier, ngwao, wapvo ngwadjirekebisha hauri lahiki, wao mengoni mwa wikao, warenge ze ndrongoo zinu ho mhono mume, ngwaritsanganyiha pvamwedja, ngarirengezao ke ze ndrongoo zinu zipvire enamna ladhimu, pvatsike mndru djo la tsamba hindru katsi le mara. Inshallah, marahaba mendji, mwananyasi. Holiho ndo wadzadze hatru, wanashe hatru ikao ridungana sina warangu Paris, rikandza ridjuwe isimu yahaho, ne maoni ne furaha wibona, holiho ndo waswili, oharumwa ye djumwa madaula hunu Genève, ikao ulo mahala sambiliwao, yeze ndrongoo ikao ngodjo zionesa, harumwa ze ndrongoo waziona pvanu leo ni. Isimu yaho randzi. Isimu yahangu mi Bora Zainab Ahmada, mdjini Benita. Naam. Naam. Ye leo, holiho ridungana sina nyi, rangu Paris hata kule leo, ndrongoo yazo na mastaajabu, uka leo wa Komori, washindwa hutsana pvadzima. Shida ratsanganyiha pvarumwa ye place, Nations Unies. Nations Unies. C'est important pour nous. Bravo. Bravo. D'accord. Donc, ye madai ikao huishiya yavumbulwa pvanu madai hindri usoni mwa ye communauté wadja pvanu, wala Marseille, wala Lyon, wala Paris. Eze ndrongoo wazamba pvanu ndrongoo hindri? Libérer les prisonniers. No mwendo wastwa wahe ntsi. Djeza demokrasia yahatru, heli yakaya, uka leo mkomori yadjuwe yarongowe, pvatsina ushangaya, yadjuwe yarohe pvatsina uka mhara, yadjuwe yende hazini pvatsina ukaya, yadjuwe ya manifeste pvatsina ukaya ye polisi yende imbihi. Donc, en gros, nde demokrasia yahatru, ridjo handza iredjeyi, ye ntsi yahatru ike heli yakaya, na sisi ridjiviwa holiho leo ridja rihundru ngapvo wanaume watimu madjana, si ndo wanawashe rilo pvanu. Ngasina furaha hukaya leo ngasi parmi ye groupe iyo. En même temps, hudja place hama nda inu ikao ngamnionao la place des Nations Unies. C'est très important pour nous. Ridja riambilwa hunu kaya pvanu ye Komori, ye place inu, ngasi pvo hari, inu yahatru, izo ndrongoo ikao karidjaka uzidjuwa rizidécouvre usiku wa leo inu, apvo ngasina furaha hakuu. Naam, washizi watukufu ikao ngamlionao, pvanu pvaha ngarendao, mahala ikao, mahala ikao, Luhudja. Luhudja. Wandru wadjele waona, waketsi tsena wahadisi, wafanye namna ikao, ze ndrongoo ngazidjo kali. Pvanu ngari mwambia nuka ngasi harumwa place des Nations Unies, ngamwonao sheri shinu, shinde sheri ikao nde shiwazo ze haki zahe dunia, zahe dunia zontsi pia, wandru wadjo wakati pvanu, waonesa, haina pvanu ikao ngazidjo. Inu place nkuu harumwa dunia ikao ndo zontsi pia. Place ikao, haina nation, yaani haina ze ntsi pia, wadjao, wahidja, watowe maandamano yao, ngamwono ngapvo tsawala, ila ntsi nda ipvi ikao ngwafanya maandamano yao pvao, ngapvo wasaya. Donc, inu tsi na ntsi ntiti, wala tsi place ntiti, sha ni place nkuu, ne pvanu ikao, ngasi pvanu leo, ridjeni wonesa, haidi ya la Espagne. Enge pvanu pvaha ngarendao harumwa magari ndo mahala, rapara, ili bara, pvatayarishiwa, umonano, ikao ngaripvenda rahadisi ya pvotse.